Ya. Hai, akifinyama maganiza bwanyi. Kunena kuti Jomo sana labwise chinthu china chiliyonse. Nesindi utero. Komanso mwina tikumbusane. Ine ngati Cliff Chinyama ndi advocate yanga. Komanso nini ma assessment anga. Video saija ndaonera. Ndikamba mbwereza pano. Ndaonera. Zinthu zonse zabedwa pamene paja zinonjikidwa zija ndaziona. Ziwiya za azimayi. Andi sindikhulupirira ona kuti andi kubedwa kwa katundu ngati amene chayo. Direct. Ana maskini amene amagwisa kwa azimayi. Amagwisa kwa azimayi. Sindikhulupirira kuti mbambo wanzeru zake kapena oyani angamanene kuti azikagula zima used. Mapoto chachani. Andi kupezere kuhululidwa kona ndagwisa kwa amayi anagwisa kwa amayi awo. Sindinachionenso chinthu chachilendoso. Chifukwa ndimene swalili katunduchi. So awawo simunaberedwe. And treatment manager ine ndikiona kuti yapita kwa wenera. Fo kuti mwina mwa Yesu azimayi ena aje atengerepo chani kuti atengerepo phunziro. Kulakwisa kwina kuli konse kumathaso konza zinthu zina zake. Koma panopa kangotengedwa kapati konena kuti ameya amenya zimayi on front of camera. Okay? Mmaziwa ululu wakuberedwa. Mumaziwa kuopsa kwakumana ndi akuba. Kumana face to face mmaziwa kuopsa kwayi. Ufulu ndithu ulipo. Koma teni mafulu enawa tizayang'anisisa. Sikuti anthu amene mukudzudzula mukulakwisa amene mutani chifuna kuti ufulu ndi umenewo timasatira constitution yathu. Ngakhale soma kaufulu amene kakonena kuti oluza ndikubwalo basi. Ndi malamulo amene ali pakati pathu. Ngakhale apolisi malamulo amene amatani kuti amaphwanya. Zikuuzani pano amaphwanya. Amaphwanya chifukwa chani? Ndi mmene kalili kambewu. Kambewu konena kuti uyu ndi wokuba. Munthu wakuba samasewera. Munthu wakuba samasewera. So akuba amenewa amene anagwiracha amakhala ndi mtima onoti tikaba kapikiri tikabali mapoto tikagulisa kwa nzimayi wakutwa kuti. Wayenera kulandira treatment yokana ndi nzimayi. Ngameri naonera muti. Kulakwisa kwa zinthu kumakonza sochani kodi kumakonza zinthu. Leka anthu pamene pajapo anthu ena ake atengerapo phunziro. Azimayi ena atengerapo phunziro. Ngakhale azibambo enanso fa aliponso ena oganiza moperewera athadiri kumathaso kumagula zima used. Ngati zimene chazoti mapoto chanu anagwisa uchiro ozira umaziwana iziru atenga nyumba mwandani kodi nzanga awalira. Iwo kumanala abweresani kuno. Nzakuguleni. Kumakhala ndi kamoyo amene alipo azimayi ameneyo. Nkati momanena kuti azimayi ndi munthu waulemu wake. Zimayi tena azimayi tizapasa ulemu. Koma palipo azimayi ena amazichosa ulemu ndithu. Kumapanga zinthu zozichosa ulemu. So ineyo assessment yanga ngani yende ngono koma tisalowese bondale kuti tiziko kakoka machitika zambiri tikamanena tikanena kuti tizipita zipanga lifa zinthu zambiri muzena kuti kapena Jomo wapanga zimenezo chifukwa cha zochitikazo sitingabwerezenso zimenezo
koma dziko muno mwachitika zinthu zambiri zomwe anthu anangozidusa osaziyang'anisisa, koma chifukwa chonena kuti ali ulamuliro wa DPP umatoledwa kwambiri. Kwa anthu amakoka zinthu zopanda pake ngati zimenezi makofi tiwiri tatu eno ngakhale suru ana kurumula anthu makofi nchalichi akupanga za kusaweruzika jomo ni munthuso. Nde lero tikuyang'anapo ife ndi umeyawo zonse ankapanga mbuyo jomo kuti kurumulapo mbala mbuyo ayi zaphimbika, koma pano pakuyang'anidwa ndi udirochi papa ndi pakwanira kugwa kwa jomo kuja watani kodi kwakwana. Jomo apanga achieve zinthu zingati mdziko muno, wapanga achieve zinthu zingati. Ndene sindikunena kuti sindilemekeza azimayi ndimalemekeza kwambiri, ndipo azimayi ndiwoyenera kumulemekeza, koma nkatikati monena kuti motenga ineyo kuti ndikhetenge gawo lolemekeza azimayi wonso eni akuyenera kukhala ndithu ndi kachidwe kawo ka zinthu kuzilemekeza. Komanso apa nkhani lisanene kuti tikokekoke chifukwa wapangidwa ndi mzimayi. Izi zitanchitikira ndikunalo munthu wina aliyense, kumenyedwa kwa munthu wina aliyense ndikotani kuti ndikolakwika. Koma tiziyamba kuyang'ana kaye kuti zimene zachitika chifukwa chani, andisoyambadu jomoyo akuba akutibulidwa chani kuti akutibulidwa mmakukambo, nawonso akuba akugazaso zipumi za anthu chani kuti mmakuka omwe kuti alandire mafoni, alandire komwe ali nako kuti nawonso apeze chakudya. Zikuchitika mmenemu. Ndiye tisayang'ane mbali imodzi ayi, tiziyang'ana kupweteka kwa munthu wa upandu. Kulowera kuba nyumba thupi lako limasintha, mzimu wako umachoka, umazoti apapa ngati ndidzuke ndije ndipulumuke apapa ni mwayi fosa kupasaso chance. Ndene sindingakhale pano pamakamba nkhani zomabakira anthu okuba azimayi achanchani watseka. Ine nkhani zoti zikamba pa social media opita kumatemo kuna kuti ayi akuba samamenyedwe akapezeka akamatani apita azikapanga matemo.